Icete cya mbere Petero yanditse, igice cya kabiri, umurongo wa 20, haravuga ngo: "Mwokwihanganira gukubitwa ibipfunsi muhowe icyaha, mwokwihaye iki? Ariko mwokwihanganira kubabazwa muhowe iki? Gukora neza, ibyo nivyo bishimwa ku Mana." Ntituzokwama dukora ibyiza bimeze neza, ama conditions ameze neza. Hari igihe tuzokora ibyiza ariko tukabikora mu ngorane nyinshi, cyangwa twaheza kubikora tugategwa amabuye, twaheza kubikora tugatukwa. Hari n'igihe uzotukwa n'uwo wagiriye neza. Satani azoba agomba aguca intege. 21: "Ibyo nibyo mwahamagariwe, kuko na Kirisito yababarijwe akabasigarana icyitegererezo, kugira ngo mugere ikirenge muciwe." Ntibizokwama byoroshe, ariko dushishikare dukore ibyiza. We nta cyaha yakoze, kandi nta bugunge bwabonetse mu kanwa kiwe. Naho bamugiriye nabi, yakoze ibyiza, nta cyaha yakoze, ntabo yigeze asubiza, ntabo yigeze atuka, nayo nigeze avuga: "Are ndabihevye." Burya Yesu yari kugera hamwe ku musaraba akavuga ati: "Nawe no birarenze." Batanguye kumuha igiti, akavuga ngo: "Birarenze muri zirya nkoni, birarenze, ndabihevye." Ntiyigeze. Yaravuze ngo: "Icyo naje gukora, icyiza cyanzanye, ntegerezwa kugikora ndagishyitse." Yaratutswe, ntiyabasubiza. Yarababajwe, ntiyabahigira, ariko yiha iyidacugwa nkunzi. Ubwiwe yikoreye ibyaha byacu mu mubiri wiwe abambwe ku giti, kugira ngo dupfuye ku byaha tubeho ku kugororoka. Inguma ziwe nizo zabakijije. Nubwo dukwiye gukora ibyiza, tumenye ko bitazokwama bimeze neza. Pawulo yarongeye arandikira Abigaratiya mu gice cya gatandatu, uhereye ku murongo wa mbere. Ijambo ry'umutwe rivuga ngo: "Twame dukora ibyiza, ntiducike intege." Urashobora gucibwa intege n'ibi bitutsi batanguye kugutuka. Urashobora gucibwa intege nuko wagiriye abantu neza ntibashime. Urashobora gucibwa intege nubwo ubuze ibyo ukoresha kandi washaka gukora ibyiza. Ibyo tuma ducika intege ni byinshi, ariko arabandikira Abigaratiya, arababwira ngo: "Mwame mukora ibyiza, ntimucike intege, kuko igihe nicyashika tuzokwimbura." Ariko hariko akantu kavuga ngo: "Nitutarambigwa." Eh? Kuko urashobora no gukora ibyiza, imyaka 10 yahera ukarambigwa. Kukirengazuba mwumva hari ukurambigwa, kukirengazuba mwumva hariho nitiro. Tuzokwimbura nitutarambigwa. Umurongo w'icumi uvuga ngo: "Nuko rero iyo turonse uburyo, tugirire bose neza, cyane cyane ab'inzu y'abizera." Ariko n'abandi, abo hirya, abo hanze, nabo nyine uzubagirire neza. Ntuzoce wibanda mu nzu kwa data gusa, ariko n'abariya barakeneye kugirirwa neza, kugira nibabona uko kugira neza, nibabona ubibutse, kumbure bavuga ngo: "Ntisinari uwo kwibukwa," bahimbaze Data wo mu ijuru. Imana ibahezagire.